Jotono Khulumkha ni channel lo kai tomung nora ni channel lo subscribe khalaya ko angka subscribe khalai di angte bu ketal job advertisement te online information related video sona norong ni bagai angka phadi tini kaisa ketal job advertisement nai lai na omong nai di working interview na jang nai omong angka nai di government of Tripura Directorate of Animal Research Development ni bakate PN complex Agartala ngai ko boni phone number rekha tai email number bo reja kharo angka omono ni interview nai kaini post langjang nai oro ikonai di laboratory assistant tai technician tai project assistant tai technical assistant field assistant tongo omoni bagai kaisa post angka lab attendant ni bagai angka norok o jagao nai 18 February 2022 11 siming nai ikonai di oro address jaka conference hall state DI laboratory obai nogorong nai mo angka norong ni biodata naidi before 11th February noro iko o mailo nong ni biodata mahonai angka oro naidi kaisa post rejaka laboratory assistant technician rong ni bagi kaini post tongoro naidi essential qualification ketam nangkaro 12 pass in science je science now 12 pass angka por apply khlai manai angka tai oro sajak katai 2 years diploma in MLT khlajak angkai oro rimano tai naidi good hands on experience angna nangnai laboratory techniques oro angka noro je qualification tongnai borok apply khlai naidi angka oro sajaka minimum age angka 21 years angka maximum angka 35 rejaka borok ni pay scale angka 18,000 kai tongnai angka phadita kisa post nai leina ta kisa post angka lab attendant tongo oro kaisa ikonadi o jagao angka class 10 pass angkai nongo o jagao desirable lujakhanai di work experience in government organization in laboratory angkai desirable omo sanjakanai di norong nai di angka o jagao minimum age angka 21 years maximum angka 35 oro 12,000 kai rejangnai lab attendant kasan khoroksano talangjangnai angkai boni bagai omo rei nai di lab attendant or class 10 je high school pass jangkai borok rimano haipano desirable lujakhanai di work experience in government organization in laboratory wo angkai borok ni borok oro rekhanai di terms and condition no angkai oro sajaka 21 years ni sai tola angkai bo ya tai sajaka oro nai di relaxation rejangnai SC/ST OBC candidate as per government norm angka mono relaxation tongo angka norong nai di angka o jagao nai di saka nai di for serial number 1 post serial number 1 post ni bagi shortlisted candidate will be nai di oro sajaka norong no email te WhatsApp oro sajangnai 15 February wo interview nai angka norong ni je candidate norong ni mail te WhatsApp number bo angka ready hini sajaka o jagao angka oro sajaka nai di the shortlisted candidate should bring all the relevant norong ni je documents tongmani je candidate shortlisted nai norong ni documents tongmani omo verification bagai sahor jangnai norong no gai nai komo ARDD angka norok iko website reja kang website ni description no bori renai norok te bo kam kai details saimana bagai boni website no visit khedi angka oro to tai important to kerei angka norok je qualification tongnai interested tongnai rei nai di angkai tomung norok tak phana ni channel no subscribe khalaya ko angka subscribe khalai ready angte ketal job advertisement te online information related video sonamo norok ni bagai angka tini bagai amsung nong sitong jotono no hambai.